Huria ni tuhata di hamua manami do inanami ruas ni huria naro merminggu di bagas joroon do di hamua manami nanami namai hutu perminggu di bagas nevi ador setapu ke permingguan martang yang naho mahita dengan tabi. Amin marid mahita siya nomor 20 mamuka siya sa rudia tulu. Hite-hite goar ni dewata amang, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Biar mida Jehovah do permulaan ni hapistaran, maruri halomo ni roha na sumurung do, sude akan na mangulahosa, hot do baritanay rodi sa liling-liling na. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan debata pargogo na suatu dosan, nabadia doho pardosa do yang kuhami. Alai dio dingi hodo akan na marhaposan jalan nama purus tuho. Alani i rohami tuho mangasahon asini roham. Sayu nang tulak kami siya julom. Akub ni i leho di hami rohan na girgir tumangihon hatam. Asa huboto kami mangulahon lomo ni roham. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amor luani
pangeo kamu ma patik ni dibata imana dienet sian konfesi HKBP tahun 1996 bidudua taringo tuhatan dibata songonum madidok tahapor seai jala tahati dakkodo ia bibeli pada Nairobi dohot pada baru tunghatan dibata doi di papatarido sakap ni dibata lau pandua hot jolma namar pamusatan di Yesus Kristus taatu si dohatan dibata marhite panunugun ni tod di perbadia. Ainasa surati sinihaton di debatado jalahasea memudai mamicang pauliulihon manugunugu di bagasan hati goran asari pas halak ni debata hobas tunasa ulaun na dinggan nagabi daging dohatai jalamar pamusatan di bagasan Yesus Kristus marhite podaon tau dolholan hata yang dibata nabi noan ni tod di perbadia do boy pasahaton huriai dohot padumudomu hon huria dohot padumudomu hon akka bangso dohot akka suku-suku bangso tau dolhodo asa sudei parhalado dohot ruas hubas para raton berita dauli tau dolhodo naso holan partohonan marsaulihon alai sudei ruas ni huria do parjabar di parbinotoan mangguruhon dohot mangulahon hata ni dibata tau dolhodo hata ni dibata songon mual hanguluan dohot ojahan manang pedoman ni pangulahon dohot ngulu halomuan ni dibata namar guna diganup halak keluarga panugunuguan manang pengajarion agama punguan pertangyangan manang kebaktian dohot patauhon jolmai boy berdialog di sude persauran di masyarakat di Portibion taalo do pikiran napa masuk kon bibeli tu batang ni namate namar lapatan boy perhitiani lau bongo tu harajau ni debata taalo do pikiran nama make bibeli lau maniti hari dohot patakason sibaranna molorikot di nama jalu jabatan ni baru di pamareta boy do pakeon bibeli songon perhitianna lau makajongjokkon padanna tatulak do nama make bibel lau patuluton ido sahana atong martangiang mahita magidugugo si Tuhan di bata. Lali Tuhan di bata saya pergugui mahami maulahu naubar tu patimi. Amin. Tatopoti madosata tujolun di bata
martangi yang mahita. Ali manami jala di bata nami na di banwa gijang. Para si roha na sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami dosa dohot pangalasyon nami na gudangi di julum. Tatap kami marhite-hite asin ni roham. Jala sesa ma dosa nami sa luhudna. Ala ni pakokop ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Panggulu kami. Amin. Baga-baga ni debata taringo to hasesa ni dosata. Ay dangadongi bernii. Ay saluhud do perdosa jala hurangan maradupon hasangapon ni debata. Alayak ka nagabi pitor. Binahin ni basa-basa marhitis yan asin ni rohana. Hinorhon ni panubuson na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata. Bahan habang sa parasian. Marhite-hite hapor siyaw di mudarna. Hasa nga po madidebataan na di gijang. Ayadong do Tuhanku namamu pau naftar pajatu silang doi. Tuku moho dos mudari mangkuku pisude dosagi. Tutor pajanu ayaka dosa dibai nasa saniro agino. Satulu pabei asani tuagi asia turodikino. Epistel Limingguta sadarion imana tersurat di Psalmen 110 sia mamukka siya na siya sa drudia sa plonom tajahama margati soring marhite-hite aha tarpabottor duli-duli lakana molo di pahobbar-hobbar tuhatam nungahu pajob katami di bagasan rohaku asa unang merdosa au tuho. Nunga di pajojor akka bibirhon sudeuhum akka naruar sian pamangami. Saya pikir-pikirak kudo akka paretam, jala saya berengok kudo akka bagasmi. Ido sahakna mertua do na tumangihon hatan di debata jalan au peopsa. Amin. Ay,
tidakko mga porseaw tay, songon na hinatidakko ni dong atas sa porseaw ni sa dok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido amo pargugo na suatu dosan, na tong palangi doho tanu. Au porsea Yesus Kristus, anak debata Jehovah na sesadai, iman tibuhun si Maria, nagabian dia seto di porbadia, adoro saubuan, ido tu kata, na mau na bernit, dia mulai ni naik mangulu di hari patuluhon nama naik tu surga lahudur siam debata jaho amanai pargugo na suatu dosani disima ibana pai mangulak suku tutanon mangumela mangulu do nama au porsea di tod di porbadi caladong sare huria na badia huria atau panhala Kristen akan na badia doho dahsani dosa doho dihatai nama dok mangulu sungguh deng halak nang mati doho dihanguluan na surah sudah amin tabigi matiting na masa di huriata di bagasan na sa minggon Toyo. Asa talunasi bema pelean bulanan manak tahun iuran. Alanunga di ujung ni tahun 2021 sonare. Mardomu turikot ni biaya operasional gereja. Patuluan makatindak ko kepersiawan. Di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2021 di ibadah pukul 10.05 WIB patu pon ni huriat tado makatindak kon hapersiawan tu dua halak naro sian luar ni HKBP. Raport Dewan dohot seksi. Marhita tiktingon pinabotohon tu ketua-ketua Dewan dohot seksi. Asa dipatupa rapat penyusunan program dohot anggaran tahun 2021-2022. Pinangido tu akadewan dohot seksi nungasidung program dohot anggarani di ujung ni bulan Oktober 2021. Panitia Natal tahun 2021. Panitia Natal HKBP Sutoyo tahun 2021 ima sektor penas dohot PS Immanuel HKBP Sutoyo. Pinangido tu situa sektor penas dohot paduan suara Immanuel asa dipatupa rapot taringot tu pesta Natali permingguan di gereja. Hobar tu perpanjangan PPKM level 3 sahat tu tanggal 10 Oktober 2021 asa toktong ma tajamoton protokol kesehatan dalam memakai 2 masker, manang masker ganda. Pertanyaan sektor live streaming. Patupon nihuriat tado pertanyaan sektor marhite ibadah offline di gereja dohot live streaming di hari Kamis 21 Oktober 2021 pukul 10.30. Pinangido tu akaruas na di sektor-sektor dohot perhalado asaro tu gereja lahomad dohote pertanyaan ini
manang marhite YouTube HKBP Sutoyo doho Zoom meeting marsanga ma debata. Loba madok hata HKBP Distrik Walu di DKI Jakarta. Di ulang tahun HKBP napa 160 tahun, punguan ama HKBP Distrik 8 DKI Jakarta naing patu bahon loba madok hata se HKBP Distrik Walu DKI Jakarta marhite virtual. Pinangido tu amaname ruas ni huriata HKBP Sutoyo nanaing madohoti perlumbani asa dihubungi ma Ketua Seksi Amani Huriata Amang Darwin Sitorus HP 0813 155 45 657. Tuhan memberkati. Sumbangan di Jalur Huriata do sumbangan sian NN sektor Perumpung Barat. Bunga altar tu Minggu 10 Oktober 2021. Hamuletion Nasida di ulang tahun napa 72 tahun. Di pasu-pasu tu hatta ma napa satu sumbangani. Lau pasik kopet tiktingon boy mata jahat tikting cetak di Huriata. Songoni ma sahat di tikting di Huriata mingguan sadarion di pasu-pasu debata ma hita saluhuna. Butima. Mari di mahita sian nomor 750 mamuka sian sada las tapasah ma pilieta sada ado sada bi. Amen.
Edeo na ya tolu. Martang yang mahita dameni debata na sumurung sian saluhu na roha imana mangaramoti ati-ati do pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Amanami inanami nadong di garejaon dohot amanami inanami namangihuton ibadah online secara live streaming jadi apihita maringanan pakirimon nami saluhuk na hita di bagasan hahipason jala nuaeng talehom maroha do pikirata dinalahom manangihon hatani debata marhite turpuk na di enet sian Lukas biddu 10 sada ayat 27 sahat rodi 20 walu hujahama dihita takasma tapai huti-huta di nama katahon hatai ibana di pagogo sada paropuan sian tonga-tonga ninatorop ima suarana nin nama madok ibana mertua ma nama nubuhon jala napabagot ho alai ninna ibana ma mertua ma na ubg hatani debata jala na upiopsa mertua ma akka na ubg hatani debata jala na upiopsa di masahakna Kurena hinaholongan ni Kristus Yesus lasroha di nabu hitamu sepajupang nuaeng di tikion di bagasan haipason jala sude huida sehat jala las dorohatta adong dison na solas rohana rotu gereja apakah semua orang di sini adalah orang-orang yang berbahagia datang ke gereja ini kamang martudu maju isi manalas rohana nuaeng rotu begas joro ni debata ola tolu do atong sude na sumarlas ni roha doon iya saya yakin kita semua berbahagia ketika datang ke rumah Tuhan alai bahagia na sungo dia ido noaeng sadalas ni roha nanang pinatorang ni turpukot tu hita gabisa ada barita las ni roha do turpukon pabua ternyata konsep bahagia itu adalah tidak sesempit yang telah ditentukan oleh dunia ini. Gaben yang dipatorang turpuk sadario tu hita, dia dosa sitong na kebahagiaan yang sejati. Dia dosa sitong na tua na sitong. Sehingga itu yang menjadi fokus dan tujuan kita hari ini. Akamanginang na hinaholongan di bagasan Kristus. Totu molo taida dia do kebahagiaan, dia do tua di tengah-tengah ni Portibion. Secara umum kita akan mengatakan bahwasannya, apalagi molo halak Batak, halak na mertua di dok, ima molo, adong di ibana, natului atiak kamang, dia mai, awas sangapon, hagabeon, dot hamoraon, manang dia na parjoloi, na pasti adong manya natului.
Jadi molo nunga adong di tonga-tonga ni ngolu ni sahalak Batak, nunga sahalak na mertua be. Na tolu hamoraon, hagabeon, doa sangapon. Alai anon dipudi ni jami taon, gawe adong dosa databba na parpudi. Jadi dah kola tolu habe alai adong sada tabba na parpudi anon ma taida. Akamanginang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, totu molo adong songoni konsep bahwasanya orang yang berbahagia itu adalah jika dia memiliki harta, jika statusnya dihormati, dan juga jika dia memiliki keturunan atau gawe sada konsep nama sai sopit doi. Dan itu tidak begitu mendalam, dan itu tidak begitu luas. Maka hari ini melalui teks kita hari ini, Tuhan Yesus ingin memberitahukan kepada kita bahwasanya melebihi itu ada konsep kebahagiaan yang ingin ditawarkan oleh Tuhan kepada kita. Alana molo holanna tolu ido gabe didok halak nomor 2 akamanginang. Jadi buhado molo sahak to ro di ujung ningoluna dang marna adong di ibana arta na di Portibion. Dang bobe ibana mertua atong buhado molo sahak ro di ujung ningoluna ternyata ibana dang adong di ibana jabatan. Atong dang bobe dohonon ibana mertua. Jadi buhado molo sahak ro di ujung ningoluna hape dang adong di ibana urak na togu. Manang na gabe di parayana konon. Gabe dang bobe ibana mertua. Atong dang ilo bisian sudah semua berhak untuk berbahagia di dunia ini, siapapun orangnya. Semua berhak berbahagia di dunia ini siapapun orangnya, tanpa melihat status, tanpa melihat siapa dia, tetapi semua berhak berbahagia. Ido nanang pinatorang di Yesus Kristus bahwasanya ada kebahagiaan yang lebih luas lagi. Jadi sehingga firman ini akan membuka kebahagiaan itu kepada semua orang. Tidak tertentu hanya pada ukuran-ukuran yang ditentukan oleh dunia, tetapi ada kebahagiaan yang lebih luas lagi yang ingin disampaikan Tuhan. Marbocir mai marhite sada ungkapan na spontanitas diturpukon akamanginang. Sahalak paropuan nama mereng Yesus Kristus di umur 30-an dope. Umur 30-an alai nunga sangat berkarisma. Bukan hanya berkarisma, tetapi dia juga sangat berhikmat sekali ketika dia memberikan pengajaran. Itu bahenna molo ta uji anon tajahadi pudi ni ayat on akainang di patorang do songo dia Yesus Kristus mengajari akasisianna lahu martangiang. Na martangiang ida pula rikot iko gajang-gajang alai dang nagabidang boy gajang martangiang. Tetapi motivasinya harus benar. Di pasal 10 sada. Dung duksa diajari Yesus Kristus taring utu na martangiang dipatuduh Yesus Kristus do iya ibana dewata nabui mabahen sada akahalongangan di pamalum sada danak nangungu yang bisu alani toddi nahodar akamanginang. Sehingga kemampuan itu membuat seorang perempuan di dalam teks ini berteriak berkata kepada Yesus, mertua mana tumabu nama nobuhon jalan apa bagoto. Ini adalah ungkapan yang benar-benar spontan melihat apa yang telah dilakukan Yesus Kristus pada umur yang 30 tahun ketika itu. Tentu mulu umur 30 tahun akamanginang, yaitu adalah masuki baru tahapan dewasa. Alai luar biasa na ditangi hojolma. Dakola ditangihon, dia juga ahli di dalam berpendapat, beradu soal. Di ayat sebelum terpukon, di patuduh Yesus Kristus do songo dia do sasitong na taringok tu todi nahodar na boi lao alai hati-hati, dia bisa kembali dengan lebih besar lagi. Dia bisa kembali dengan membawa teman-teman 7 kali lipat. Di ayat 26 molutaida jadi lauma ibana ditogihom mapitu todi akana jumahat sian ibana dibongoti ma lau maringana tusi gabe jumahat
ma pangalahon ni jolmai di ujung nasian na dimulanai. Akamanginang pendapat Yesus Kristus ini membuat perempuan itu terkagum-kagum. Ai sido naengon, anak ni sidoon. Ini luar biasa. 70 tahun lebih umur na alai nunga songoni. Dia mampu membuat mujizat. Dia mampu mengajar dengan baik. Dia mampu beradu soal dengan orang banyak, beradu pendapat. Secara spontan, ayat 26, ayat 27, dia berteriak kepada Tuhan, "Martua mana managuhon jalan apa baguto." Dia mengingat kepada orang tua seorang tokoh itu atau Yesus Kristus itu. Dia tidak tahu siapa orang tuanya. Dan kita daibana isi si Maria. Dan kita daibana isi natoras Yesus Kristus si. Alai mamereng prestasi, mamereng nabinahin Yesus Kristus. Dia cukup terkagum-kagum. Ini luar biasa. Berbahagialah mertua ma nama nobuhon jalan apa bagoto nina. Akamanginang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus, yang memang normalnya demikian. Jika seseorang yang berprestasi di dalam hidupnya, kita akan selalu mengingat kepada orang tuanya. Dan kita ya kamanginang, anak ni si donangi. Molok taida napistar namalo, say tubuh do pikirata marningot anak kon ni si manaingon. Amang mertua na iya teh, nasida marenak konon. Amang mertua na iya teh, atau secara sederhana molomonang majo ala ukuran ni halak batak na mertua molomonang yang nakon na PNS dan kita hinang mul adong terberita monang yang nakon na PNS amang mertua na iya teh eda si anui nina ay monang do ibana PNS jaladak kola sada dua anak konde las dua do monang luar biasa nina mertua nina. Habis si tong na akai na kon dihalakan lu bisian PNS penghasilan na tahe. Alai ala ukuran na PNS di halak Batak sehingga itu menjadi ukuran kebahagiaan. Atau mulu su PNS kebilang bahagia. Apalagi mulut lu muse marsak. Iya. Akamanginang itu memang selalu dikaitkan dengan orang tua. Bahwasanya ketika seseorang anak berprestasi itu akan selalu dikaitkan orang tua menjadi orang tua yang berbahagia. Mol adong tahida sahala pengusahana berhasil. Nama mora ibana berhasil dalam memimpin satu perusahaan yang dia bentuk, dia bangun. Saya tadok dok, amang mertua nai teh natoras nai. Manang molo tahida Presiden Jokowi. Uju mangolu dope natorasna. Artinya kamanginang banyak orang yang berkata bahwasanya ibu daripada Jokowi itu sangat-sangat berbahagia melihat seorang anak yang berhasil dari bawah hingga kepada puncak dan menjadi orang nomor 1 di Indonesia. Salah doi, dak salah akamanginang. Jadi mula adong pamikiro songone mertua naturasna nina salah doi, tidak salah. Dan Yesus juga tidak mengatakan itu salah. Apalagi di halak Batak, saya makirim do ikon na panakokon. Dan kita ya kamang anak kokon. Dan orang tua akan selalu berupaya berdaya guna bagaimana supaya anaknya jauh melebihi daripada orang tuanya, lebih hebat daripada orang tuanya. Iko panak kokodo dang pasuruton. Jalan mulut taida memang secara filosofis jabuni halak batakipe akamanginang taida bahwasanya atap yang ujung itu selalu lebih rendah dibanding atap yang paling belakang. Ya. Atap yang di depan, ujung atap yang di depan lebih rendah daripada atap yang di belakang. Taida modo rumah Batak. Ternyata itu memiliki filosofi bahwasanya akka peporanna na upudi naing manian ikon gabe lam utibo. Akka peparanna na upudi naing manian asa gabe lam panakokon. Atau salah doi? Tidak salah. Dak salai akka manginang. Jala di sido di batudu Yesus Kristus ketika perempuan itu mengatakan kepada Yesus martua mana buhon jalan apa bagoto dang di Yesus Kristus salah doi daong. Ketika perempuan itu mengatakan bahwasanya atau membahas kepada orang tua daripada Yesus Kristus
dang di halo Yesus Kristus dang di do salah doi daong alai di lehon pangatusion na ubagas sada na paduahon di patuduhon ia si Maria dakolan berbahagia alani status ni Yesus na berprestasi di hati hai tidak alai lobisiani yang dipatudu Yesus Kristus bahwasanya si Maria berbahagia adalah karena dia mendengarkan firman Tuhan. Di dia doi taida akamanginang uju anak boru dope si Maria roh suruh-suruan tu ibana di pabuan yang gabe-gabean ibana tersonggok di ibana alai dang dialo ibana uju roh hatani debata tu ibana di pabuat ibana naing gabe-gabean ibana tersonggok di ibana alai di jalo ibana do di piop ibana do hatanai di Lukas sada ayat 38 akamanginang di sitaida uju roh buah-buah hatu tubuh ni Tuhan Yesus ahado do ibana gabe di doksi Maria ma naposo ni Tuhan idoau saya saut ma tu au songon na nidokmi ima alus ni ibana tu suruh-suruan ni debata napa buahon nang gabe-gabian ma ibana akamanginang apa yang mau dikatakan bahwasannya adalah Maria juga sesungguhnya menjadi berbahagia bukan karena anaknya berprestasi, bukan karena Yesus Kristus berprestasi ketika itu, bukan hanya itu. Tetapi dia mampu berbahagia karena dia telah melewati satu proses yang panjang. Aidung di jalo ibana hatani debatai dan gabi-gabian ibana, gabi gudang 2 kaparu kilon, nah ini adukan ibana. Gabi dihatai ibana. Ai somar hasohotan dope, so menikah dope, alai gabi-gabian. Ini menjadi satu pergumulan di dalam hidupnya. Dan ketika dia harus memperjuangkan kelahiran Yesus Kristus, dia harus pergi dari Yerusalem. Karena ada perintah ketika itu supaya membunuh setiap bayi yang lahir jika ia laki-laki. Akamanginam. Apakah dia kemudian dengan semata-mata langsung memperoleh penghargaan itu? Tidak. Alainunga dilewati ibana gudang akaparu kilon, gudang paru kilon. Jadi sasitongna dang salah, Yesus Kristus tidak menolak apa yang dikatakan perempuan dari orang banyak itu, tidak. Alai gabelam dipatudu ibana iya si Maria gabe sahala na mertua alana ditangihon ibana do hatani debata. Ido baina di ayat 20 walu. Didok mertua ma na ubege hatani debata jalana opiopsa. Akamanginang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus atong gabe mula matu toluha nakin hudok tabba sadanai ternyata asa mertua hita di nguluon ikon adong do opat ha naparjolo jala ido ikon naparjolo dia mai asing ni hamoraon hagabeon hasangapon alai na jumolo ima ha naparjolo hatani debata. Sehingga kita tidak akan bisa berbahagia tanpa ha yang pertama ini. Hatani debata nama baik kita mertua di tengah-tengah ngoluta. Alani akamanginang gabe di patikos, gabe di pabagas pangatusion ahadu halak na mertua ini. Di nahuingot akamanginang ala sada halak sada yanakon di padita nama godang di huta-huta duau jala padita terus bapa padita terus di huta-huta ala me tau ditiki biasa mah molo siap pudan saya mangihuk do toma anak jadi bolo lau bapaon lau mamereng namar sahid di sada huta yang tingkat ekonominya menengah ke bawah gudang do akar luas nama rukil alane aka ekonomi gudang
Jelas sahak ro di ujung ningoluna. Hola penderitaan. Lah sahak tu modeng ibana penderitaan. Dak hola penderitaan. Alai benar-benar marukil akamang. Sada keluarga nah hutopot tami marsahit anak konna. Saya ingat sekali ini. Saya masih kecil ketika itu dan saya bersama dengan orang tua, oma dohot bapa, dohot punguan ina, laho mamereng na marsahit. Nah ibu kami di hati-hai holan 1 kilo do gula, dohot bubuk ngites. Dan adong nabui di buah kuria, buhama di huta-huta. Songodia na hutopot tamion akamanginang sada natung masai pogos itu tuh. Jabuna nasiat topas dindingna, jala lantaina siantano yang dikeraskan, kemudian langsung atap rumbia. Dinding nasiat topasi ditutupi ma dohot koran, marsil baka mai aka korani. Jadi ginaroham itu si idahami marsahit anak konna marsahit cancer. Dang adong nabui tarpatu pasa. Huria pe dang adong nabui tarpatu pasa. Ia sohola mabuan 1 kilo gula. Akamanginang totu siani molo sian konsep haportibio do datuk kiabe ditatapi songodia na martua. Molo konsep nasian portibi dang adong be ditatapi songodia sahala na martua. Sedikit pun ala sahak ro di ujung ningoluna modding do yana konai jala terus do marpogus nasida. Akamanginang ini juga menjadi pergumulan banyak orang. Dalam kata-kata penghiburan kita akan selalu mengatakan tenang amang pos marohata di pudinion anon lerone debatado akalas niroha. Semua akan indah pada waktunya. Itu adalah sebuah ungkapan-ungkapan yang menghibur orang ketika di dalam penderitaan. Seolah-olah bahwasannya kebahagiaan dalam konsep dunia itu menjadi tujuan hidup daripada setiap orang pengikut Kristus atau setiap orang. Seolah-olah itu yang menjadi hal yang utama. Seolah-olah itu menjadi hal yang menjadi primer. Apa sa sitong na diubah do dang i na primer. Hal na sekunder do ya. Na primer ima hatane debata. Na paduahon pajupang ma dong calopad dita, pajupang ma audo sada ina na ditikihipas ibana. Dia sangat mobile. Satu kidison, satu kodisan, alani akka ulauna, alani sada keadaan marsahit maibana, dungi dang bobe ibana lau manang tu dia, kola dijabu nama akamang, Roma sian huria manopot, dia pulihami ibana, diliok kami semangat, alai tarsonggot tami mabege alusna, dao ngamang. Justru mertua dua namar sahiton nina ibana. Justru saya bersyukur alani namar sahiton ternyata gabi adong go tikik kumat jahatani debata. Alani namar sahiton gabi adong go tikik kumartangi yang tu debata. Alani namar sahiton gabi adong do rohaku laho tu debata nina ibana. Sehingga dia telah sampai kepada tahap itu akamanginang. Ini adalah hal yang luar biasa dan itu yang disampaikan oleh Tuhan Yesus kepada kita saat ini. Bahwasanya ada konsep yang jauh lebih dalam tentang kebahagiaan itu. Oleh karena itu, apa yang mau dikatakan? Yang pertama adalah unang peakkon lasniroham di portibion. Jangan letakkan kebahagiaanmu kepada konsep dunia ini. Ini adalah poin yang penting bagi kita. Alana mulu ngamago andongan i. Alana mulu sunga dapot andongan i. Dang gabi mago malas nirohatta. Dan kita juga hati-hati. Ketika seseorang meletakkan kebahagiaannya kepada konsep dan ukuran dunia ini, itu akan menjadi sangat-sangat sempit sekali. Banyak ukuran dan itu selalu berbeda-beda. Kalau saya tanyakan kepada kita Amanginang,
di berbagai kalangan umur, apakah kebahagiaanmu itu berbeda-beda? Pasti. Molo di akan sekolah SD, mana berbahagia di ibana? Pasti molo juara. Ya. Beranjak dewasa, apa yang menjadi bahagia ibana? Ada yang berbeda. Dia akan naung marumur contohna, naung tikina lamar hashotan. Konsep kebahagiaan di ibana? Molo tilio di batamanian, sirokak nitodi. Itu kan berbeda-beda dan kita ya kaman. Dia akan berkeluarga. Konsep kebahagiaan di ibana? Molo dilio di batatu ibana, di keluargana urakna tugu marhite pasu-pasu parianak konon. Dia akan tua-tua, molo dileho tu iban akalas niroha, burju-burju sudi akaina konna, suada soal suada mara. Akan selalu berbeda-beda. Tetapi jangan meletakkan kebahagiaan di sana. Tetapi kita meletakkan kebahagiaan di mana? Marilah kita meletakkan kebahagiaan kepada Allah. Marilah kita meletakkan kebahagiaan kepada firman Tuhan. Karena kenapa akan menginang? Mungkin bagi beberapa orang kebahagiaan ketika dia memperoleh status, ketika dia berhasil dalam usahanya, bisa saja. Dan itu tidak salah, tetapi banyak orang ketika dia sudah memperoleh itu, mamora ibana di arta, alai gabe aguan ibana di keluarga. Mamora ibana di sude akka sinadongan, alai gabe aguan ibana di parianak konon. Mamora ibana di akka sude na dia pertibion, alai gabe gudang namago na aguan ibana di tonga-tonga ninguluna. Orang tua selalu mengisi anaknya supaya dia cerdas dalam intelektual, dalam akademis. Alai lupa laho paingoton asa ditangihon hatani debata, asa dilehor rohana tu hatani debata. Dia akan menjadi pintar, benar. Dia akan menjadi seorang yang berhasil. Dia akan menjadi seorang yang memiliki jabatan yang tinggi. Tetapi ternyata kita tidak bisa lagi merengkuh hatinya. Dang boy be dapok tarohana. Alanu ngadao ibana sian debata. Alani akan manginang satu poin yang saya katakan tadi. Letakkanlah kebahagiaan, jangan meletakkan kebahagiaan kepada konsep dunia, tetapi letakkanlah kebahagiaan di dalam Tuhan. Napa duahon molo didok nakin omana parpudi martua ma akana UBG hatani debata jalana opiopsa. Berbahagialah orang yang mendengarkan firman Tuhan dan juga memeliharanya. Bagaimana kita memelihara firman Tuhan? Akamanginang membantu pemahaman kita bagaimana kita memelihara firman Tuhan adalah perumpamaan Yesus tentang kisah seorang penabur. Di sana kita bisa mengikuti dan melihat bagaimana ketika benih itu jatuh di pinggir jalan, kemudian jatuh di tanah yang berbatu-batu, tanah yang semak duri, kemudian ada juga tanah yang subur. Kita bisa melihat di sana. Boni namadabu di topi nidalan ini dia sempat bertumbuh. Alai dungi iteroma jolma di degehom ma ibana lasmate. Boni namadabu di tanah yang berbatu-batu, dia sempat tumbuh. Tetapi kemudian karena akarnya tidak bisa sanggup bertumbuh ke dalam jauh, pada akhirnya dia mati sendiri. Dungi adong mamuse boni namadabu di semak belukar, semak duri, dia sempat bertumbuh. Alai ala berhimpit ibana dohot aka semak duri. Pada akhirnya dia tidak sanggup melawan itu dan akhirnya mati. Alai adong maboni namadabu di tano naung dipersiapkan dengan baik, di tanah yang benar-benar diolah, dipersiapkan supaya ketika benih itu jatuh di sana dapat bertumbuh
Dan akhirnya benih itu pun bertumbuh dengan menghasilkan buah yang berlipat ganda. Tanah itu adalah kita, Amanginang. Tanah yang manakah kita? Apakah kita adalah orang yang tanah yang di pinggir jalan, yang di berbatu-batu, atau yang di semak duri, yang hanya membiarkan firman itu bertumbuh sebentar tetapi kita kemudian dihimpit oleh rupa-rupa duniawi, atau tanah yang terakhir yang memberikan hati, yang mempersembahkan pikiran, yang mengarahkan hidup kepada firman Tuhan sehingga firman itu bertumbuh di dalam hidup kita. Kita tidak sulit untuk mendengarkan firman Tuhan saat ini, Akaman. Kita tidak sulit, apalagi di masa pandemi. Kita setiap hari telah disuguhkan oleh firman Tuhan. Bahkan gereja kita selalu membuat renungan harian setiap hari. Huriat HKBP Sutoyoon adong do renungan. Nggak sudah kita mas subscribe? Aduh, warna mas subscribe, Akamang. Isi kita nang mas subscribe. Martudu maju anggon situ tuh. Ini semacam apa ini? Semacam ahama guarda teh. Hera survei ini gereja maju on di minggu jam 11. Sian akka amang inang sudena dison. Isi mahita nang men-subscribe YouTube nih Huriata. Martudu maju. Sada 2 tolu 4 bawalan 4 dope. HPDC adong do renungan setiap hari ya manginang. Jala ikut rekaman do hami mabay ini setiap hari. Salinai ati buah tambah. Isi mahita nang subscribe. Salinai. Sada 2 tolu 4 5 onom pitu. Oh, walu sia 10. Sada 22 tolu 4 5. Ngatoro patong. Iya. Alai adong do pena semua subscribe. Jangan lupa cari nanti HKBP Sutoyo, like, komen, share, dan subscribe. Akamang inang, sebenarnya yang mau saya katakan adalah begitu mudah bagi kita untuk mendengarkan firman Tuhan, apalagi di masa pandemi ini. Begitu mudah kita mendengarkan, searching saja, buka YouTube, di sana banyak sekali firman Tuhan. Nasihat dia PI, nasihat HKBP, GKPI, HKI, Katolik, banyak di sana firman Tuhan. Tetapi apakah itu yang utama? Bukan mendengarkan firman Tuhan yang menjadi tujuan akhir, tetapi upeop, mameop hatani debata, memelihara, membuat itu menjadi pegangan hidup. Tidak ada gunanya kita menguasai firman Tuhan, Amanginang. Tidak ada gunanya. Yang berdaya guna itu adalah ketika kita dikuasai oleh firman Tuhan. Alani denggado ikut tatangion hatani debata alaina lobi sian ima dada hola manangihon alai ikut dipeop mai ayat na barpudi martua ma akkana ubg hatani debata jala na upiopsa. Tujuan akhir adalah memeliharanya di dalam hidupnya. Atong hama poin si buanota dung mulak sian parmingguanon na parjolo nakin molo topik ni minggu dihita ima tua ni halak na manangihon hatani debata martua ma ibana molo so depiakon ibana las ni rohana di portibion na parjolon na paduahon martua ma ibana molo diulahon molo ditangihon jala dipeop hatani debata na patuluhon taingot ma opat ha nak keningan i. Ternyata bukan 3 ha saja, tetapi ada ha yang utama dan harus pertama ima hatani debata. Amin. Martang yang mahita. Moleate Tuhan dihatam nabadiai napatuduh tuhami konsep namartua nasasitongna.
Ada konsep na di Portibion na ositong alay sada konsep nang pinatuduhom ali Tuhan. Mertua masaluhut halak molo ditangihon ibana hatani di bata di tonga-tonga ni ngoluna jala diulahoni tarida atong di tonga-tonga ni ngoluna atong ali Tuhan hatam na badiyai nuaeng naong saha tuhami loas mai marurat marparbue naeng manian hami gabi songon perumpamaan penabur. Biarlah kami menjadi tanah yang gembur, yang subur, yang telah kami olah, yang telah kami buka hati dan hidup kami untuk pertumbuhan firman-Mu. Alani ale Tuhan, asi maroham, todim todi parbadiai, na mangurupi hami lahu mangulahon hatami, dohot makanguluhon, ijala mabahen hatami, gak bisa ada dasor di tonga-tonga ni ngulu nami. Dang haulahan hami ali Tuhan molo so todim todi parbadiai nama dongani hami atong asi maroham luas matodim todi parbadiai ro tu bagas hami ganuk marsada-sada asa tungbui hami mangulahon hatam nabadiai mole ati Tuhan ditikyon dinabui hami marpungudo sude aka amanami inanami ruas na hinaholongan ni Kristus boy dipelehon nasida roha do pikiran do ngolu nasida nuaeng laho mamuji pasang apa guar mo nabadiai dohot mananghin hatam pasu-pasu ma ngolu nasida songon nang pinasupasum nasida na saya lawan Tuhan totong maramoti nasida dao sian akka mara dao sian akka parsahito maatong melutung mangulahon akka ulaw nasida tujuluan ni arion homa totong nama gonggom mangaramoti marmudu-mudu ngulu nasida lehon narikot di tonga-tonga ni nguluna jala pasaut sude akka sita-sita ni rohana na khobar tulomo ni roham pasu-pasu sude akka nani ulatangan nasida nauli na denggan pasu-pasu sude akka sakap nauli nanaeng manang na dihasi holi nasida homa Tuhan na pasaut to sude akka namasa di tonga-tonga ni nguluna khobar tulomo ni roham nang sude akka amanami inanami nuaeng so natoras nasida asiroham pasu-pasu manasida di akka paryana konon asa gabe anak na burju na serep marroha na tangi di hatani na tutua na sude akka pinoparna tarlumowi ma tangi di hatam na badiai alai sailam ajari ma sude akka natoras asa gabe tiruan nasida di tonga-tonga ni ngoluna laho marmudu-mudu manugihon akka inakon na sude pepuaran na tahe lam sumol ko tu adopamu na badiai atong ali Tuhan nang ditikyon tangyak non nami do sude akka ruas ni huriam noaeng natongon di bagasan akka persikola perkuliahan parkarejuan homa Tuhan na masuk-masuk ngulu nasida na manganu di parkarejuan patudu akka parkarejuan asa marhitei lamanada nasida di asi do tolong ni roham nang songoni ali Tuhan naung tarpaima-ima di sirokap ni todi homa Tuhan na patuduhon akka sirokap ni todi di ruas ni huriam asa sikok matong nang las ni rohana nasida ali Tuhan jala marningok nasida sude natukdo patupau mo di tonga-tonga ni ngulu nasida ali Tuhan di bata amanami nang ditikyope martangiang dohami di huriam isaluhu na huriam na adong di Portibion homa Tuhan nama masu-masu sude akar ruas ni huriam natongon patupahon peribadahan di bagasan manipat sadarion sai gonggomi ramoti pasu-pasu sude nang akka pangulan ni huriam sude akka na mangalehor roha mamelehor dirina gabi parhobas di tonga-tonga ni huriam asa boy di bagasan las ni roha nasida laho mangula di bagas jorom na badiai ali Tuhan nang ditikyon tangyak non nami luway bangsoon asa totong paso-paso mo sude akka pangulo nami sude akka pemangku kebijakan mulai sian na tumibo saat tu natarandah homa Tuhan na mangalehon biar mida jauh badoh bisuk asa di bagasan biar mida jauh badoh bisuk nasida Allahu patupahon akka pakobasion marhite akka tanggung jawab na pinasahat mo tu nasida atong ale Tuhan saya homa na mangaramoti sude akka nang sisolhot nami nadausian hami doh akka na dibona pasogit sude na hoholongi hami
Sude na makaholongi hami. Nang dohot akan aso makaholongi pe Tuhan. Saya tok tong ma ramoti jala lehon akalas ni roha. Paingok nasida asa tung tangi nasida dihatam jala diulahon di batu duhon di bagasan ngoluna. Ali Tuhan pardosa nagudang dohami. Saya sama hami sian hadosaon nami asa tung tama hami gabi habawaran ni paso-paso. Mola tema rohanami Tuhan marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami Tuhan. Amin. Tapasa mapeliata marede mahita sian bukwede nomor 820 ayat sada dohot udutna.
Uhud Jongjong Taide Homa ayat 2. Tatangya kom mapeliatan na tapupungon tu adupan ni debata martangi yang mahita. Ali debata ama nami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masian na nilehom mi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaho parhasiak kami pelianon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmo. Say Roma harajaonmo, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Say sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami to gihut tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamudi bagasan dame, jalo hamu pasu-pasu sian debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Amanami inanami saluhut na ruas ni Huria, hami namakobasi parminggota di ibadah pukul 11 pasahaton tabe dohot selamat hari Minggu madihita saluhut na, boy mahita mulak alay totong ma dengan protokol kesehatan yang ketat. Shalom, Horas.